Hello, hula duine is mis Brian O'Hara agus ha mi an seo as le Ealantas agus cólarúm ha Maoin NicGillI sa fáilte bhadí. Hi, Cymryd how and you? ha mi gyma. Rybig food. Ach, Hai fwyd yn seo. Ha mi siawn yn inner niche. Catch fel lysa. Ha mi an y Lewis. Yn tŵf siid. Ma hen. Wel, ha seo chiad tuadas a hash yn y gyn y corian Chruthachail no Còmhradh Cruthachail mar seo le Ealantas agus has gyda brin rútsa mi yin dh'Alba agus behes Ealain agus hulúd mar sin lorg na biachgan agus Ealain Gàidhlig agus an obragats mar sin arst. So ha mi ddíirech san ceistach arst coas a how? Well, ha mi ad an agent. Hook mi ad an agent ha mahir fo in Tobin agus va mo vahir. An a denagin as a denagin ach ek an unam chan hishe for Lanarkshire agus in Dúne ki Angus. So Albanach fatach denagin. Agus an ro Gaelic riamh na de bheithe na a bhá agus na a thug tú. Va mahir a brin room sa Gaelic agus fa mi gyma forstenoch gyda the hook mi ag an unam brifurle a mi chritchin gyda hiad fachglyn y vacum sa Gaelic so she chanin yn taith y vacum dachi agus heroi riamh chanin skol chanin jongsachi had jach mi trofi in the Gaelic ach vai ma da rut a bhí gacum. Agus an ro riamh Ealantach cuideoch, an ro Ealain agus Gaelic riamh Chruthachail? Well, va mi mo bhucaigh an a taic a bheit lán barstoch agus ceol well ha mo fiúr hastig leiche chlársach mo vrahar an íl ha mo vahir barst agus fa mahir gopur a súl Gaelic ag ólaig an agin sa rein hiiltis. So fa na dúne bheith an cuairsne a bheith mi óg sé Neach-ealain ile bhain agus luch ciúil agus dúne, fa na súr lain acin a bheith mi óg fa a furich le Margaret fé seo an a canna agus fashion na ha mi coid a asher nicht mit invi ha mi smunichi honjo abestoch sa vai a cheke naim na ha mi og fashion jirach gemannatere. Agus an de reinu Ealain ag olhai no an jachu go olhai. Rein na bha mi og fa mi choni macha sa garage ná sa garage agus fa mi a tokolstú fat na húne úrnin vai mar sculptures bic macha piper úrnile sé pís an fiúg agus na bha mi ag an skol har mi really gear skol íir fa mi gidi vi a muich fa mi gidi vi fall van balle agus an brein challe plotriki sa luske san avin rutten mersin so ha mi billig kéintach je nimi na bha mi fakel an skol ach fa ma fiúher dal mar ha go olai denagin agus se college Ealain a chaimi agus rein mi sculpture sin a priamh húsbud a rein mi so fa undergraduate ac an a hin. Agus chofat bheit mi coid an lá lín agus sa reinu cé chestinis an é horticulture no rudchan colachrí sin? Ja, ins mi achar sin na a jaak mi college Ealain fa mi smunichi che fogir ni mi. Haniel mi giri vi reich an Ealain fa mi gyma high nose, high brow, dick and aimshid fa mi smunichi o hynnyrinio fi commercial. Haniel mi giri reich an Ealain. No. Agus fa mi as a bliana mi eri ag college Ealain fa mi ar Shorshire residency an an archif agus residency eile fa mi
Joan of volunteering na gari an real an a denagin. Agus ríist fa mis munig hirim hin, well, fa sin a cordirum glan, agus fan Ealan fa mi táise chi ag an aim sin a bhí clachgi mer materials a bheit nátere, so lusan hain, Fhuair, agus úd. So fa mis munig hi go seo rud ma, agus fa mi diolch munig go mi giri oper ein ag an gari an real. So rein mi horticulture with plantsmanship, sé díomhain agus jaak mi tra or sgas dúr mi coram oper ein ag na gari. So sé research horticulturist a bami ag oper a coetus jéir collection folklanje de rhododendrons Southeast Asia. So vai oper Fhuair a Caidreabh Glan, fa coramanach am adal go Borneo, agus mi expeditions cruhi lusan úr for rainforests fa muirfilach. Agus Velús farcin go bhfuil nádar mar seirsa Ealain cúideach go bhfuil scarag idir Ealain agus nádar nó bhfuil dúla rútsa bhfuil dúla dulcála. Jo chéist. Ha mis munig chi ag an aim sin, fa mi clachige mer materials. So fa mi clachige, os náte vi clachig pint, fa mi clachig na lusan hain an a dói. Agus fa mi húr mi in sas an a seirse chaimi sias tal robert, agus fa mi joan of specialist plant preservation sean tashpanach sean a publich a bheit géirí aichgin cimid a bheit lusan a fás agus rein mi oper sean written mer Bombay, achin mer Bombay Sapphire social visitor experiences of own, agus va mi torst blasadur jo shown dioramas for about the shelting you kimmer about in the fast, agus J big fast caller and habitats, agus written mission, so va mi joan of in written shin kujoch, agus van da soul shin a biachi hele, nid va mi joan of round sig go habitat sorrichter sean Glencoe mar siimplur. Fa mi feicin an orshin go an a ruúten agus na cúsperin sin a chin trans an oper Ealain a fa mi joan a fecinúnain. Agus an orshin glúisiú gan Ealain nó a leabhas. Cúine bheith sin? Glúis man 3 bliain arás. Agus cimar a há Ealain gút? Hai gaharich mi, mar neach Ealain agus diolch mar dunne, ha mi gaharich. Ha romi tuk sin, ha romi tuk sin in páirt a ro Ealain Gàidhlig a gafel as mo bheithe, man danig mi seo. Agus va físach am nid a mi og, va faricin ac yn y fashion dollar sewer lion, ha siorse mer invisible ley line a ha reich tarsing alpa, agus nid a mi a fallof agus a glúas a tarsinger va ma taringol jo. Agus a nisht mer inivich is munich sin, ha mi smunich se a geeltoch. A va mi faricin, gyda mi chin yachi, gyda mi chin nas asger rydygin a va stéiste nam chríe, agus nid a hannig sin a leolas agus fa mi a cosach man cuairst agus a cléingin dúne ile brín chanin a bheit cho cutramach jo, agus fa mi an sas an sa cúltar, nóirsin fa mi a nóirsin a tuk sin, je páirst hín nach rá mér súl a gafel roie, fa conamach a nóirsin is munich sin agus je nid a mi a fein an oper as a gari in real, ha mi vai an sa dóiach am hín mer a bhíh Joan of Croisteach, mer a bhíh an sas an san jaranach ach an a denagin. So nid a hannig mi seo vai mer the real deal. Sin bit a mi fein fin chuí. Agus húrú pís an nóbroch le una den Ealain agus sa háirsnach. In íse go becan min nóbar a reinú
Neach-ealain? Yeah, well, chóiríonn siúd mandánig mí seo na a dheach mí in Gary and Real bha mí nuair sin a gopur sean an Royal Horticultural Society agus bha mí a gopur sean seoirse community development bha a deanamh so bha mí chicask agus bha mí a gopur ana tar suíochaí get ar dhealaigte fá prísan go hospital go sculptin. So na a hanig mí seo bha ísacham go rá mí géirí bhí a gopur le dúine agus go rá Cútnamach a bhí smúniigh mí a bhí chicask Ealain agus ha bhain díirech bha project a chánaí na a bha mí sin sásan bha a gabhal blas Chruthachail ach van subject acin se mín gearnalí bhain. Agus mín fás bíal agus rutain na sean slán sin ach cuiteach slán sin ach na a hanig mí seo háisich mí cuasa úr se masters hain páirstúna ag gastar ag an Royal Conservatoire Scotland agus han master sin anna bhí i chicask Ealain Gàidhlig. So bhai go maith Cútramach go bhí cormanacham a bhí gúpar cála rís an Lèirsinneach agus bí mí deanamh upar cúteach gur seán an lantar agus sásanna different projects a siad sa seo. Ha an lárach lín agus a scainneal ag ginse gain dé na hoprichin agus na projecten na haidir an sasa an agus chuideoch a ha dul an dráasta. A fel mí cearsta bhí gra go bhfuil lárach lín úr agat? Ha, well, hanneal mí uavasach techi. Huir mí únjina website builders seo agus ha uavasach cúteachils agus ha mí clachgi phone live tar sean a tucal jalavan and a Dóiheimer sketchbook. Na bha mí ag an College Jalan agus station bha mí chánaí sketchbook nam live nam fáchid nam bhaga scríbhí sias beachgan jalavan a charúta gin an phone live chánaí lam agus fuit mí deach taing amach agus ein jalav so bhaisach an bechóirja Bican op a dheanamh an sean ládach líana bhacham, so sé seir work in progress a hain an ist ha mí se fiachim ní cumul current sin ha mí céirí gun bí sealtín tíhatachart an dráasta. Sé ha fis agam uair an deireh cumul a dul leis an lárach lín agat. Agus ha go treing ar Instagram ha mí fécin chabhar thula lá bú chur Jiffer Jalavan suas ar sin. Yeah, well, ha ingineach bí mí clachí Instagram a ríist mar sketchbook. Hanneal dat a chin as Instagram jósa ha bhí mí féin hanneal mé cuaird sa bí sean réich agus hanneal mé bhasach mar na hashtags agus rutain mar sin ach ha mai jósa bhí coidirás ha torst bic an perspective yon ha mé coidir an profile ach am hín agus ha a curcaine arm na rutain na bha a tachart agus a chánaí ha mé cóiseach man cuairst in scíad a bhíc am hín agus na háitin ha míolach agus gach turas ha gach cuairst idir dhealaigte. Agus úrnan sé na rutan sin ha mí fiachin rí ein greimer agus a fácail áitigín sóirichte. Agus bha mí chánaí icealach mín a chail in phone live Jeannie mí bí mí chail na jalavan a hacam agus ha computers acham básig rút mar sin so haideach bhairicí mar go áte ma sean brain dump a hain. Sin mar haí. Fi mé gra go bhfuil an Instagram feed agatsa cuiiste na feeds a seaar ar Instagram lása chuú a bhí gcónaí a cáid ir. Tapleid. Mí díireach do leanach déna projectin a hahan sas an dráasta ha a bhí gopur leis a háirsnach nó bhah féchan a bhí gopur leis a háirsnach mis ró COVID down.
Ai, ha COVID bhí daribh agus únjinna rutain ha mi tuk sin in ist. Go bhfuil na guhan na scialchgan na cádaíonn ha mi géirí bhí acamsa leis an cláirsnach seo chánaí le dúine Neach-ealain Gàidhlig a dteanna sin ar a fón. Neach-ealain Gàidhlig sin a dhéanamh Survey Monkey. Ha rud a cinn beáthal agus ha rud a cinn mion in cádaíonn a ha díadach a tachart agus ha caine go min de háisí COVID únjinna buan mi éirí bha cormaach am a sail cáirí sé skippe sonas noch borneach a bhain bha 8 neo 9 raun agus bha an a siabast agus chaimí sias a bhríonrú agus ag an táiseach an cáirigh bha drut big cós gur sean na haus seo dia géirí bain agus ag Jerry an cáirigh bha le cunne ha tína ríist bha sin mar céalaí sean asanta agus bha mi fearcinn gur rud a bha two-way bha mi se féin scialchgan agus jaachtrií a bha há pouches lived experience de bhaid na dúine seo. Agus bha iad san féin rud a cinn cuiteach agus bha sin córam a bhí smúnichiil agus féicinn go raibh ag cuite cinn eile ans na rutain a bhead a bríon mion agus bha sin a toirst misneach geibh agus hanam díadach misneach rud a cinn ach seir sin fad a cinn go raibh na rutain a bhead an cúspar a bhead a bríon mion an jaachtriach go héin go raibh féimeann. Agus geidir am I fiachín rí a phròiseact sin a chumul a dalh haráid an ún rút buach. So in drásta ha mi díochas munig well cimid an níimi seo as úr agus cunne bhís dúine cáirstal a dhéistir sean na cáiríonn sin a bhí achcha agus bha mín dúil gan déit mi idir na dorsan séú ag lecht an doras agus díoch a cáirí mar sin ach hanúín dúine fe tíisteach fa bhí so hí sin an drásta ha taispannig na jaach mit sin an airst an na bliana díoch le ha trúd ac in a gúpar cáil a cócóisichin agus bí sinna ha taispannig bhéic ac in nábliana agus an nuair sin taispannig mhór ac na múnar ag an lantar an násaoirí ha mi dáchas so ha mi gúpar sin agus ha an rounsaí ha mi déanamh seán an cuas álaithe sin cuiteach go bíoch isteach in Ópar Ealann ha mi déanamh agus na phròiseact sin ha mi stíiste ríis an drast. Má héin agus thuh na Gaeilge agus na Ealain Haugra ar lárach lín agus sin Neach-ealain Gàidhlig go chunat. Ach chaile thula duine farcinn mar sin fís maithe Gaeilge achcha. Jin cheangail idir Ealain is na Gaeilge agus hanan Ealain Gàidhlig a fis nach sin furiste í regarstach a bhfuil beach agat ar sin. Ha táir bheach nach mar sin. Ach sé chanins go ré céistin bechóir sin bheith cúr ar a chéile. Hanúí neása a bheith sein an a gúthe cuid cíile. Hanúí neása a bheith déanamh Ópar Ealann Lèirsinneach bhá sealaigh cuid cíile. Féimi mi déanamh bhá sealaigh ac am hín. Agus neása han sealaigh sin páirste sé canin cúltar jaachtrií a ggéal ha páirst neása agus sé ha mi smuinigh go bhfuil sin féimach ar cúr na céistin sin ar an héin. Agus hanile rút a ha seir a fixed point. Hanile well ha neo chanil. Sé rút a hain go bhfuil le súpailte, go bhfuil le fosclaí, go bhfuil
go bhfuil sin a tuig sin barach. Agus an suí fear a bhfuil sin an dráasta, há sin an a dói fatanas foscailte sna bheith sin riamh, ma dhéon rudan mar equality agus gender, agus há sin a cúd salas ar na rudan sin a ddírig salas áda agus a smúnicí, agus na bheachsa, a chuir sin déanamh an uain rút ma dhéon na Ealain Gàidhlig. Tá mí smúnicí go bhfuil ha mi tanning gas am híine ha mi gra seo ach ha géal scéal len. Agus ha áit ag a thuile duine ar an géal scéal. Agus fuúdiú bhí, níiseach a ha bhí seo tonna Ealain how has to gícha guga agus ha, how níiseach sa gabhas. Agus ha sé na scéal sin ach chuideach fuúdiú bhí den éidir agus bídeach a gionsa hí Gàidhlig a how hast ar an uain leine agus am is munig féimi sin cála agus sé an opair ag Ealain ma a bhí cuairna céistin sin. Han jo mi céalaí an a placard a cha mi céalaí a bhí taringil agus a bhí smúnichil agus a bhí sé sin in uverig contemporary art a bhí Chruthachail ar na ruta na ha tachirst in lán dú. Agus how feicinn sin ha mi smúnichí how feicinn na rutan sin ans na Ealain Gàidhlig éile nes fáiseach na Gàidhlig Lèirsinneach na bheachsa. Ha mi smúnichí fuúdiú Caidreabh och báirsteach agus árainn, seanatarin, neach-ciúil, píbeach agus how feicinn ha leine a ha a dul bhá na seanlainn trág an lán dú. Agus féimi sin na smúnichí cabhal an leine sin ar sin na Ealain Lèirsinneach agus cótha Chruthachail le ann, chur seánna hat a gra sin, fill a chearst, fill sin fír. Agus stácha go bhfuil díach go féimi sin, sealach a súr agus smúnichí go ríist fear a bhfuil sin agus sa ha mi díach a fearcinn go ré sin a ha mi fiachil níomhnamh cuiú. Ha mi sé bhfuil chom an ann, gosáirte leis go bhfuil daine ar lein mar a hasin hín an dráasta agus a bring richéile. A bhfuil fearcinn go bhfuil Luc Ealain an an difar seorsa Ealain a bring go leor richéile. Mar eisiau Luc Ealain Lèirsinneach le ciúil, le báirst, le scéal, daine cinn se scéalach gynnas mar sin. Ha mi fiachil bhí go bheith mochel le seo. Ha mi smúnichí go bhfuil barach chom an ann. Ha mi smúnichín cuideach in dói ópracha hacamsa ha mi chánaí nam únar an sa studio a smúnichí a gopur neise. Bé mi géisteach rí ceol, bé mi smúnichí mi ein cúsparin agus so ha Gàidhlig sin trás a dói sin ach ha mi smúnichí go bhfuil chom míorhfuilach ann ar seán seirse midathá brín interdisciplinary dóin óprach agus cuideach le duchan ile fear a bhfuil cánainn agus cúltarach go neas go mbeadh an Gàidhlig cearsta seo ach seirse minority agus ha chom an ann cuideach go bhfuil feicinn cimar ha a deanamh seo an an éirín sa chumarí tóir duchan ile. So ha mi smúnichí go bhfuil chom an maithinn. Ha mi feicinn cimar ha mi fiachan rí cléichí agus ha uíhóracham an cantarach agus píbarach agus ceol mór agus ha mi feicinn dóin gmas seller idir seirse uálar agus nóir sin variations agus ha mi feicinn sin an a casting so nid ha mi gopur
as a studio agus ha mé déanamh cast séún seirú dain séún cruú séún mí a hánach bí mé torst gahadaí agus ha torst fis go dtí ha mé cealaí. Ha go mór, ha ba mí riamh smuoinecha go bhfuil chorman tá chorman a bharach rianú idir look Ealain Lèirsinneach agus look ciúil agus look Ealain eile agus cóirseach agus ha folloseach go lusa fiochan sin na dhéanú fer a bheilú agus ha sin chomá sin éicin. Ach dírecha tíon go fasgur deire go rudatha seo chóragatha seo an slíar de bhfuil dáchasach a thuh nobar a tain agus cuideach a thuh na Ealain sna heileanan. Búlach ha. Ha mé smuoinigí go bhfuil sin puachta ar doras a ha fosclaich. Ha mé fericín sin, ha mé fericín go raibh seán aim cearst. Ha mé fericín go bhfuil tóirút in ar tachirst agus ha mé smuoinigí go bhfuil ha mé smuoinigí mid a thuirstú go bhfuil coram an ann ist leis an dói suríonn chóirí agus in seirse political saíochaí go hacín an dráasta go bhfuil it's ours for the taking. Ha mé chréidsin. Ha mé smuoinigí go bhí ma seo chu an bheith mé hotáilte feicin go sibhína chuidir dói Ealantas. Agus ha mé smuoinigí go bhfuil sin féimach bic an cuideachí crúnicí na dúine cearst cá agus an bí na codamanach ar seán na dóin oprach as úr seo atáisií really agus anja cumul ar a luasad ach á ha mé lándáchas agus ha mé smuoinigí cuideach go bhfuil gaachtar is ha mé déanamh barach grounsaí ha mé ládach barach dúine an a differáin in a gráún rút. Mar sin ha an na leihin blian míasan blianach in roin a coid dóchasach agus foscailte. Na a ha corma a cin mar seo a tín cála agus brín agus céiste na cúd ar a chéile agus a bhí smuoinigí agus a gopur an a dóid Chruthachail. Se sin ha díorn ha díoch na corman sin. Well, chiad míle tang ar san drín riminú ha chomá hen éicin agus clointe mí gin nobar agatsa agus na planichin a hagatsa agus ha fis agam na a bhí an glasig seo déisiil gom bí mí hín is an teolach tí an Ealain agus is stoch an gaf sin strúbeg cála bhíoh sin snog. Bhí sin snog. Mór an tangur seán a chom a brín rút agus cumart. Agus tú héin. Okay.